Bia kɛ mal kä Gambela Got Talent Show. Ɛn Mali, canɛ but kɛ mal kiɛ mal in diaal gua̱n in diaal dɔ̱ŋ ti kɔn thi̱n. Cia ni ɛn walɛ kɔn däman an dɔ̱ŋ ti ni nyuur kɛ gua̱mɛn. Cɛ ben kɔ bi ni ben tekɛ program. So bɛ kɔn lar ciötdɛ kɛnɛ mɛn la talent dɛ bä kɛ jɛ gua̱mɛn. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you. Kɛ ca̱ŋ lɛ cɔal kɛ interview walɛ for the first time. Kɛ nhiam ciötdɛ cɔal ɛ Buɔ̱m Comedy. Ɛn comedian gua̱a̱ kä Gambel. Ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɔ jɛn ciötdɛ dɔ̱ŋ ci kɔn liŋ ɔ Buɔ̱m Comedy. Comedian gua̱a̱ mɛ kä Gambel. So gat Gambel mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mi dɔ̱ŋ ŋäc kɔn ɛ. So ti nɛ kɛ program ɛn walɛ. So dämandan ɛn ɔ bi ji̱n ɛ comedian diɔ jɛ ciötdun luɔtdɛ jɛn Buɔ̱m Comedian jɛn ŋäc kɔn ɛ kɛ cap. Yeah, like, ciötdɛ mi ciötdɛ cɔal ɛ Buɔ̱m Kuɔth Däbuɔl. Okay. Yeah, ta cɔal ɛ Buɔ̱m Comedy. Okay. Kiɛ rɔ lɔ moc kɛ nickname rɔ diɛn. Yeah, like, kä video ni la ŋa cɔal kɛ Guɛk Comedy. Guɛk. Guɛk. Yeah, comedian Guɛk. Ŋa cɔal kɛ Guɛk kä video ni. Comedian Guɛk. Yeah. Ka wä ci kular wä ni ciötdɛ mɔ. But like, nɛn kä video ni, but tha̱a̱ŋ nath te mi ci ran mal ŋa cɔl lɔŋ jɛ Guɛk mi ram ci gui̱ni video bɛ cɔl ŋa Guɛk. Oh, okay. Dɔ̱ŋ na ran ciötdɛ go̱r lɔŋ cɔl i̱ di. Ana mal ŋa kiɛn Guɛk lɔŋ kɛn. Kä Guɛk ciöt mi ciöt walɛ nickname kä. Na nickname. Ɔn Guɛk. Yeah, gan mal ɛn cɔl ŋa jɛ mɛ ŋun ɛ kuɛ la ŋa cɔl ɛ Guɛk kɛn. Okay. Kɛ ciöt lɛ ŋa. Okay. Yɔ mi nɛ lɛ ni video ci cu duth ni la kan ca cɔl kɛ Guɛk. Ni Guɛk Comedy. Ɛ nickname gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ different kä mi liŋ kä ni diaal ɛn dɔ̱ŋ kua ti kɛ ŋua. Thilɛ ram ci ciötdɛ mi nar cɔal ɛ Guɛk. But dämandan ni Guɛk Comedy. Ɛn dɔ̱ŋ ciɛ ni nɛn kɛ la ta. So dämandan ni Guɛk gan ɔ bi ji̱n ɛ comedian, car i̱ di ki tuɔk gi nɛy. Ya, gua̱a̱th ta̱thi̱n ta̱a̱ kɛ gan mar ŋuan mi ci nɛ muɔ̱ŋ ni la nɛ nyin dual ilɔ. Then kɛ kɔrɛ ca bi lɛp kɛ pec. Ni wal kɛ Alpha Comedy mi la däŋ ŋuan thi̱n lɔŋ. Then mɛ la ŋa̱c jiök kɛ ŋu ci wula ni kɛ la video ni tɔ̱. Then ca one day tok, like, lok family jɛ tok day tɔ̱ ni day kɛ la. Then mɛ cɛ ŋuan. Cua bo̱o̱th thi̱n ɛ mäth kɛ movie mi la nɛy duel kɔr kä high school, movie mi la nɛy kɛ The Big Girl. Then mɛ ca tuɔk cu kɛn ɛ dee lo̱k mɛ cakɛ jiök duŋ duel kɔr cu kɛn ɛ ma. Kɛ kɔr cua cu lat comedy, lan comedy ni cua lat. Mɛ cu ga̱ny ni kɛn kɛ video. Thil mi ca lat. Okay. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thiec mi gɔaa cɛ loc anɛ. So ta̱a̱ cɛ loc kɛ jɛ diɔ̱ɔ̱c a cɛ wä lɔcdan kɔn diaal, ce̱tkɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ cɛ wä lɔcdɛ kɛ jɛ mɛnɛ. Dämandan ni Guɛk Comedy ca pin lat video ni ciɛ manɛ. Mɛnɛ mëë ci Kuoth ɛ lo̱c cɛ wä thi̱n kɛ wee dɔ̱ŋ cɛ wä thi̱n kɛ jɛ mɔnɛ ci wä ga̱ny ni ciɛ manɛ. Mi ci kɛn a ŋa̱c ji̱ mi gɔaa thil mi ci kɛn lɔ lat kɛ jɛ wä mi. So kä tuɔk gi̱n ni nɛy kɛ ruɔ̱ndi. Yeah, like, bä video ni bä kɛ yɔc tuɔk jɛ kɛ 2022. But ko ɛ bä dual bä kɛ lat kä media tuɔk jɛ ni kɛ 2019. Oh, ni kɛ 19. Yeah. Okay. Kä YouTube lɛ bi nɛnɛ? YouTube lɛ bi yɛ kɛ 2023. Okay. Yeah. Okay. Kuan lan, kuan tuŋ ni video ni kɛ län ni cua kɛ lath kä video ni kä YouTube nɛn ti gul. Okay. Yeah. Mëë ca kɛ lath ni kɛ kɔrɛ mëë ca lɛ bä gui cua cu gui jɛ bä kɛ lɛ YouTube. Kä YouTube bä ca thin lɛ rɛ tɛm. Okay. Yeah. YouTube tëë kɛ subscriber dandi? Like, tɛ walɛ tëë kɛ 965. Kɛ video mi cɛ la thin thiaŋ. Kä video ni kɔ. Ya gɔw kɛn guɛc kɛ gua kɛn dial. Rudiɛn wan wä kɛ kɛ ni te video mi pay la thiaŋ. Nan ca guic ni like diɛ cɛ wä kɛ 400 kɛ one day. Kɛ YouTube. Ŋut ɛ kan lath kɛ Facebook kɛ page. Okay. Ti kɛ video ni di tɔn wal manta. Video ni kä dak kɛn ba de ko ɛn student like ta university. Okay. Mi cɛ wä duel gɔr la ŋa̱c jiök ɛ päl kɛ video ni, then mi cɛ kul bä duel gɔr video ni kul nyɔl wi̱i̱ thin nyɔk. Okay. But kä Facebook cɛ kä YouTube, I mean, kɛ 53 than in kan la kä YouTube te kɛn kä ŋan kɛn kɔkiɛn. Okay. Yeah. Okay. Kä Samu gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ ti duel gɔ̱a̱r kɛ jɛ kä ta̱a̱ ci family bi cɛ rual kɛ jɛ. Kɛn ta̱a̱ ci lɛ ben wä kä ŋa̱t di jɛ, tɛ luɔc mi ni di dɔ̱ŋ di lar ɔ ki kɛ rik tutu di dɔ̱ŋ ci jek tɔ̱ ni guam mɔ. Yeah. Cɛ lɔc ɛlɔ̱ŋ kɛ ku, like, mi ciɛn a kap cuɔ̱ŋ bä ma kɛ dɔ̱ŋ ciɛn duel gɔ̱a̱r dɛ luɔ̱ŋ gɔaa kɛ mi ta̱a̱ ji̱ ki lath lo lat kɛ lɛk ci kɛ teacher. Tha̱a̱ŋ ŋuan yɔ dɔ̱ŋ bi idea comedy kä ben wi̱dɛ. Kɛ tha̱a̱ŋ gua ci idea ben yɔ la na kiɛt kɛ tok ji̱ kila than kä ruala. Kɛ ta̱a̱ da̱ŋ diɛ wä lat kɛ jɛ yɔ ta̱a̱ tëëk many kɛ dɛ kɛ jɛ. Yɔ mi cɛ ben yɔ bä tok dɔl tha̱a̱ŋ kä ti cɛ thin bä tɛn cin la college cäŋ mi lat kɛ ti cɛ ca wä lɔcdɛ. Jɛn duɔ̱p bɛ la ŋa̱ŋ ka päl kɛ jɛ bɛ la liɛŋ ruacdiɛn bä kɛ yik päl. Ban mi cakɛ la pa̱r wi̱i̱ gua̱a̱th yɔ ben bä la nyɔl lɔc thin. Yeah. Ruac mi cuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. So dämanan jɛn ci kɔn liŋ ɔnɔ kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ kuekä feel kɛ jɛ kɛn comedian kɛ ki ta̱a̱ dɔ̱ŋ ti la talent kä jɛ mi ci Kuoth cak rɛy riɛmdɛ kɛ jɛ. La rɔ da pɛrɛ kɛ tɔ̱ kä rɔadɛ ji̱ class. So mi ci nɔmɔ dee jɔɔc jɛ talent kä ji̱ mi ci Kuoth kam ni jɛ ji̱ mi ci nɔmɔ. So dama nan diɛ jɛ wä nɛ gɔaa lɔŋ ta̱yɛ kɛɛl kɛ nɛ mɛn gudɛ video mɛ kä bia jɛ share. Okay, kä a ta̱yɛ ŋu ku carɔ wä nhiam. Wä wä nhiam, go̱r rɔ bä wä nhiam kɛ jɛ. Cɛ wä mani ni kɔn dɔŋ te kɔn go̱r rɔ dee lɛt bä. Dee kɛ wä wä nhiam kɛ ta̱a̱ ran guɔk kɛ jɛ. Dɔŋ dee ran guici te wee Nuɔri thil kɛ support. No. Ci wä Nuɔri thil kɛ support. Nuɔri tekɛn kɛ support. Wä bi content gɔ mi ci kɛ yik lat. Bi yik ŋa̱c wä te wee Nuɔri tekɛn kɛ support. Yeah. Ya, mi wi̱i̱ content gɔ wä lat. Ɛ cäŋ wä di pay tuŋ ni ɛn guamɔnɛ. Ba ji̱ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ya. Guici bi lɛl ŋu ji̱ comedian kä di bi wä nhiam kä jɛ wal run rat duel gɔr kä ci ta̱a̱ idɔŋ la ci mɔri. Ba wä nhiam kä jɛ kɛ ta̱a̱ mi ta̱a̱ duel gɔr kä jɛ ba kɛ ji̱ kɛ luɔtda. Mi guam cɛ lɔr kɛ jɛ is okay dee duɔ̱n dee lat. But mi ci cɛn a duel cɛ tɛm ca duel gɔr kä ca gäk kä ta̱a̱. Cɛ nyɔk loc thin kɛ ta̱a̱ mi wal. Cɛ YouTube dee ci thia̱ŋ wal kɛ guay tuɔk jɛ cɛ jɛny. But wä lɛn a la palɛ bä la nyɔk loc thin. Mi ci kɛ jɛ video ni tekɛn kɛ path kam nin kɛ path alɔŋ. Okay. Ya, tɛmɛ jɛn cɛ kulɛ nyɔk wä thin nyɔk kɛ ben kɛ full force alɔŋ go̱o̱r bä lät alɔŋ bä. Mɛn kä diaal ca ŋuɔr kɛn. Bä lɔc din bɛ tɛth. Kɛ ta̱a̱ la tɛth lɔcdɛ kɛ cɛ go̱o̱r dɛn a tok dɔl kɛ ta̱a̱ la dɔl tok kɛ cɛ. Ya. Oh, kä ta̱a̱ kä ŋa̱t idu, YouTube du cua lä di. Jɛn go̱o̱r comedy. No, buɔm comedy. Guɛk ni thil jɛ kä media ni ko. Ɛ, kanɛ gɔr guɛk. Okay. Like, ca gɔr buɔm ta ɛ ca lɛ piny ni wal. Ca cu gɔr buɔm. Then ciöt mi wɛr kath lo tɛn ilɛt video kɛ. Okay. Kä la dhɔl ŋa cɔl kɛ cam. Cukɛn cu la kɛn ca cɔl ŋa nɔ. Can ca lɛl duɔ yɛ ba cɔl ŋa guɛk nɔ nɔ. Okay. Like, ci cu dɛ thin a ciöt YouTube ɛ buɔm comedy. Okay. Wän kä TikTok ɛn dial mani Facebook page. Ɛn buɔm comedy. Kä TikTok du tɛ tëë kɛ like ni di tëë kɛ followers ni di. TikTok dɔ kɛ followers ni kɛ lɔŋ like tëë tɛ nɛn kɛ 4K kɛ cɛn a use gua ni pay bä use ni wala use ni page kɛn YouTube. YouTube, okay. YouTube like tëë kɛ jɛn 965 kɛ page dɛ kɛ 18K. Okay. TikTok cɛn a use lɔŋ. Cɛn a tham video ni ŋuan cɛn ma la jɛ kɛn bä video la kɛn. Okay, kä use ni YouTube kɛ TikTok. Okay. Yeah. But tɛ kuay lɛ go̱r di kulɛ use gua tɛ. Okay. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci dämanan ca thiec kɛ ti̱ni tin dɔ̱ŋ go̱o̱r kɔn kɛ kä cakɛ loc ni kɛ gua̱a̱rdiɛn. So kä diɛ jɛ wä kɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛn ti̱ni kä ki ta̱a̱ dɔ̱ŋ kuɛ latdɛ kuɛ jɛ kɛp kɛ jɛ. Jɛ kɛ jɛ lat lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ya kä mɛn ni yɛn bä diɛ jɛ kuɛ yɛn gɛ lat mi gɔaa. So dee la rɔ dämanan go̱o̱rɛ support kɛ TikTok. Ɛnɔ kɛn diaal bä mɛn ni YouTube dɛ ci ni kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ lɛ diɛn kɛ jɛ ni wun. Bia ŋuɔ̱t kɛ mi lɛ diɛn kɛ jɛ kɛɛl wä nhiam. So dämandan, cɔali Buɔm Comedy ŋäc kɔn ɛ gat Gambɛl di̱t ɛlɔ̱ŋ. So ɛ gat dämandun yɛn ni tin dɔ̱ŋ la gat Gambɛl go̱rɛ luɔmdun mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. So kɔn nɔ, bi program an bɛ tuɔk ci lɔcdä tɛth kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci kɔn ruac kɛ jɛ. So mi tëëk mi di mac tɛn. Gua ci lɔcdä tɛth bä lɔŋ kɛ dɔ̱ŋ tiaŋ ni gua dɔ̱ŋ tɛn ni di kui̱ kɛ ni wän. Kä media wä dhun ni di kɛ mɛ la kɛ talent show. Than bɛ ni tɛl bɛ tɛn ni lan ŋa la wä ŋa̱c kɛn. Kä yɔ muac wä share bä yɔ kä duŋdä bä yɔ. Bɛ tɛn ni ti dɔ̱ŋ kui̱ ki yɛ ti dɔ̱ŋ bay la wä ŋa̱c kɛn. Ya, ɛn ci lɔcdä tɛth, thank you. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ cia liŋ a ruacda kɔn ɛ dämanan ni Buɔm Comedy ki Guɛk Comedy. Ya, ɛn ciötdä cɔali Guɛk, ciöt ram mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn dee cɔl ɛlɔ̱ŋ. Ci ji̱n mi ji̱n däman mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ bi cɔl Guɛk ta̱a̱ yɛn ŋa̱r kɛ jɛn ni wal mi kui̱ yɛn. So kɔn ɔ ci lɔcda cɛ tɛth cua jɛ pɛr ruec bä bia page-dan bia jɛ share kä bia jɛ like. So dämanan go̱rɛ support kä kɔn jɛn dɔ̱ŋ ta̱a̱ dɔ̱ŋ cia nɛn ɛn ram mi ci ben guak kɛ liw a ram mi dɔ̱ŋ go̱rɛ support. Kiɛ ɣöö bi page bi share, ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi share, video bi share, ɣöö bi ram dɔ̱diɛn bɛ wä jɛ kɛ ɣöö pal kam nhial bä ram mi ci kɛn mɔ. So kɔn ɔ kɔn rial go̱r kɔn luäk bä kɔn rial ti kɔn thi̱n. Banɛ tekɛ mal ci lɔcda tɛth kɛ cia tekɛ nɛy kɛɛl.